ท่านทั้งหลายผู้เป็นสหายร่วมงานในการแก้ไขปัญหาของโลก Friends who are comrades in solving the world's problems, in cooperating to solve the world's problems. ในพุทธศาสนามีคำว่าสหธรรมิกคือผู้ที่ทำหน้าที่ร่วมกันนี่หมายถึงหน้าที่ภายในศาสนาก็ได้ร่วมกันภายนอกศาสนาก็ได้ถ้าสามารถทำหน้าที่ร่วมกันก็เรียกว่าเป็นสหธรรมิกต่อกันได้ In Buddhism we have the word Sahadhammika, which means to unite in one's common duty, to unite in a common duty. This can mean to the duty within the religion itself, or it can mean duties outside the religion or between or amongst other religions. ดังนั้นวันนี้เราพูดกันในฐานะเป็นเพื่อนร่วมหน้าที่กันหรือสหธรรมิก Therefore today we will speak as friends who are united in performing a certain basic duty. We can call each other Sahadhammika friends. การที่เลือกเอาเวลาเช้าอย่างนี้เป็นเวลาสำหรับทำความเข้าใจกันนั้นมันเป็นสิ่งที่มีเหตุผล That we use this time of the day, the early morning, to develop understanding is something that has reasons behind it. จะเรียกว่าเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้ If you want, you can even say that it's a holy time. เวลาเช้าเป็นเวลาที่ดอกไม้ส่วนมากมันบานเวลาที่น้ำชายังไม่ล้นถ้วยนี่เป็นเวลาสำคัญที่มีเหตุผล This early morning is the time when most flowers bloom and open. It's also the time when our teacups have not yet overflowed. It's a very appropriate time for working to understand each other. และจะกล่าวได้ว่าเป็นเวลาตรัสรู้ของพระศาสดาคงไม่เฉพาะของพุทธศาสนาเป็นเวลาเหมาะสมสำหรับการตรัสรู้ของศาสนา It's also the time of awakening of the prophet or founder, and this probably applies to other religions besides Buddhism. เวลาอย่างนี้เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการสำรวจตรวจส่องดูโลกเพื่อหาความจริงเวลาอย่างนี้เหมาะที่สุด This is the most fitting time for examining, investigating, going into, and trying to understand the world in order to find the truth. This is the most appropriate time for trying to understand the world. ศาสนาทั้งหมดเป็นสิ่งเดียวกันแต่ช่วยไม่ได้
ที่จะไม่ให้มีชื่อต่างๆกันนี่เป็นใจความสำคัญที่จะต้องพิจารณาเป็นข้อแรกมีความหมายในการกระทำอย่างเดียวกันจะช่วยไม่ได้ที่ต้องมีชื่อต่างๆกัน All religions in essence have the same purpose, the same meaning, and the same activity. But it cannot be helped that they will have different names. But in essence, all religions are basically the same thing. เพราะว่าศาสนานั้นเกิดในยุคสมัยต่างกันในดินแดนที่ต่างกันในหมู่ประชาชนที่มีวัฒนธรรมและมีอะไรต่างๆกันถ้าต้องมีชื่อที่เหมาะสมสำหรับยุคนั้นๆดินแดนนั้นๆวัฒนธรรมนั้นๆดังนั้นจึงช่วยไม่ได้ในการที่จะไม่ให้มีชื่อต่างกัน The different religions arise and appear in different times, different eras, as well as different places. And so each religion will have a teaching and that responds to the culture and needs of each particular time and place. So the symbols and language of each religion inevitably will differ from those of other religions. เราจะไม่หลงชื่อไม่หลงยึดมั่นชื่อแม้ว่าจะมีชื่อของศาสนาต่างกันชื่อของศาสดาต่างกันยังคงมุ่งหมายใจความสำคัญว่ามันมีการกระทำที่เหมือนกันสิ่งเดียวกันคือช่วยโลก We're not going to get stuck on the different names, whether the names of the great founding teachers or the names of the religions. We're not going to attach to these names. We're going to focus on the activity which is the same in both religions, the desire to help the world, the work of helping the world. แม้วิธีการที่จะช่วยโลกมันก็ยังต้องต่างกันตามยุคตามสมัยตามถิ่นที่มันได้มีขึ้นมาการที่มีชื่อหรือมีอะไรต่างกันบ้างไม่เป็นไรแต่หัวใจตรงกันเป็นอันเดียวคือว่าจะช่วยโลก Even if the methods and means of helping the world differ according to the different times, eras, places, and cultures, the names, and although the names differ, the languages differ, the heart of all religions is the same. The need, the requirement to help the world. ถ้าไม่มีความมุ่งหมายที่จะช่วยโลกแล้วมันก็ไม่ใช่ศาสนาเลย If it doesn't have this aim to help the world, then you can't call it religion. It's not religion at all. เราจะได้พิจารณากันต่อไปในวิธีทางของการที่จะร่วมมือกันช่วยโลก Now we will examine certain ways that we can unite and cooperate to help the world. สิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณาให้เห็นนี่ก็คือโลกกำลังจะวินาศเพราะความเจริญของโลกน่าแปลกว่าโลกกำลังจะวินาศเพราะความเจริญของโลก The first thing to take note of is the fact that the world is going to ruin because of progress. It's rather funny that the cause of the world's
destruction is being brought about by so-called progress. โลกยิ่งเจริญทางวัตถุแล้วก็ยิ่งเจริญด้วยความเห็นแก่ตัวในทางจิตใจทางภายนอกเจริญโดยวัตถุแต่ทางภายในเจริญโดยความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวยิ่งมากมายขึ้นในโลกจะวินาศเพราะเหตุนี้ The world is progressing materially. There is great material progress. And then inwardly, mentally, there is great progress in selfishness, in egoism. There's the outward material development, and in human beings, this tremendous growth of selfishness. ความเจริญทางเศรษฐกิจ มันก็เพิ่มความเห็นแก่ตัวความเจริญทางอุตสาหกรรมมันก็เพิ่มความเห็นแก่ตัวความเจริญในทุกๆด้านนั่นมันเป็นทางมาแห่งความเห็นแก่ตัวแล้วก็เพิ่มมากขึ้น Economic development increases selfishness. Industrial development increases selfishness. All the different kinds of development in progress are paths leading to greater and greater selfishness. คำว่า progress มันแปลว่าบ้าก็ได้เราจะเห็นได้ชัดว่ายิ่ง progress สมัยนี้ก็คือยิ่งบ้าคือยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเจริญยิ่งใกล้ความวินาศ The word progress, especially in its Latin roots, can mean crazy or insane. So if we're not careful, the progress that we're engaged in can be nothing but insanity. ขอให้พิจารณาดูสิ่งที่น่ากลัวมากเดี๋ยวนี้โลกมันเจริญด้วยผู้เห็นแก่ตัวประชาชนทุกคนเห็นแก่ตัวนายทุนก็เห็นแก่ตัวชนกรรมาชีพก็เห็นแก่ตัวนายจ้างก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็เห็นแก่ตัวเรียกว่าประชาชนทั้งหมดเห็นแก่ตัว Something quite frightening is that selfishness is increasing everywhere. Due to progress, the workers are becoming more selfish. The employers are becoming more selfish. The urbanites are becoming more selfish. The rural people are becoming more selfish. In short, we can say that all the people are becoming more selfish, are growing in selfishness. ประชาชนผู้เห็นแก่ตัวเลือกสมาชิกรัฐสภาขึ้นมาเราก็ได้รัฐสภาที่เห็นแก่ตัว Selfish people elect selfish representatives and members of parliament. And so we end up with parliaments, with congresses, which are selfish. รัฐสภาที่เห็นแก่ตัวตั้งรัฐบาลขึ้นมาเราก็ได้รัฐบาลที่เห็นแก่ตัว And when these selfish governing bodies are elected, then they set up governments, the governing parties and the governments which are selfish. เมื่อเป็นดังนี้แล้วมันจะมีอะไรเหลือที่จะไม่เห็นแก่ตัว When this is the case, what then will be left that can be unselfish? Where will we find any unselfishness in such a situation? ผู้เห็นแก่ตัวก็คือเห็นแต่ประโยชน์ของตัว
ดังนั้นจึงพูดกันไม่รู้เรื่องทำความเข้าใจกันไม่ได้มันจึงมีแต่ความขัดแย้งจนต้องมีฝ่ายขัดแย้งให้โอกาสแก่ผู้เห็นแก่ตัว The one who is selfish aims solely for his or her own benefit. And so then they're unable to listen to others. They can't really hear the needs and the feelings of others. And so this leads to dissension, to dispute, to argument. With all this disagreement and dispute, then we need to set up an opposition. So in most countries there is an opposition which gives an opportunity for selfish people. เรามาพิจารณากันสักหน่อยถึงบุคคลผู้เห็นแก่ตัวว่ามีอันตรายหรือความเลวร้ายสักกี่มากน้อย We'd like to take a little time to examine the danger and harm of the selfish person, to see how great or little the danger is of selfishness. คนเห็นแก่ตัวขี้เกียจทำงานไม่สามัคคีเอาเปรียบอิจฉาริษยา The selfish person is lazy. They're too lazy to do their work and their responsibilities, and therefore they're taking advantage of others and society. They're full of envy and jealousy. คนเห็นแก่ตัวไม่ทำหน้าที่แต่จะเรียกร้องสิทธิเกินไปซะอีก The selfish person doesn't carry out his duties, yet he claims rights beyond what is fitting. He claims more rights than he actually deserves. มลภาวะเกิดขึ้นเต็มไปทั้งโลกนี่เพราะผู้เห็นแก่ตัว The world is filling up with pollution because of selfish people. การทำลายธรรมชาติทั้งแผ่นดินทั้งต้นไม้ทั้งสัตว์นี่ก็เพราะเห็นแก่ตัว The destruction of nature, whether the earth, the plants, the forests, or animals, this is done exclusively by selfish people. อุบัติเหตุอันมากมายในการจราจรบนท้องถนนหรือแม้แต่ในอากาศมันก็เพราะเห็นแก่ตัว Traffic accidents, both on the streets and highways, but even in the air, these are the result of selfish people. อาชญากรรมทางเพศทวีขึ้นก็เพราะผู้เห็นแก่ตัว Sexual crimes are doubling and tripling because of selfish people. โรคอันเลวร้ายก็ดียาเสพติดก็ดีเหล่านี้ทวีขึ้นเพราะผู้เห็นแก่ตัว Both very dangerous and harmful diseases as well as drug addiction are increasing and doubling because of selfishness in people. แต่ละประเทศเนี่ยเป็นห่วงว่าจะเสียเปรียบทางการเมืองสนใจแต่ว่าจะเสียเปรียบทางการเมืองไม่สนใจเรื่องสันติภาพมัวแต่ห่วงว่าตัวเองจะเสียเปรียบในทางการเมืองเท่านั้นแหละ Each country is afraid that it will lose some political advantage because they're so concerned or worried about losing political advantages
They don't bother to think in any genuine way about peace. None of these countries really care about peace because all they care about is not losing any political advantages. แต่ละประเทศไม่ได้สนใจเรื่องสันติภาพของโลกอันแท้จริงสนใจแต่เรื่องความเจริญของประเทศของตนลืมสันติภาพของโลก There isn't one country in the world that is truly interested in world peace. Each of them are solely interested with their own progress and material development. เดี๋ยวนี้เรากำลังสนใจเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองเรื่องการสงครามเย็นโดยเฉพาะนี่ยิ่งกว่าสันติภาพ So these days we're all much more interested in economic matters, politics, the ending of the Cold War, and all these kind of things, far more than we are interested in world peace. ความเลวร้ายทั้งหมดนี้มาจากความเห็นแก่ตัว All these different kinds of wickedness, of lowliness, are the results of selfishness. ปัญหาเหล่านี้ไม่อาจจะแก้ไขได้นอกจากอุดมคติของพระศาสนาหรือการกลับมาของพระศาสนา All of this can probably only be corrected through religious ideals or through the return of religion. สันติภาพในโลกไม่ได้ถ้าไม่มีการทำความเข้าใจและทำความร่วมมือกันระหว่างศาสนา World peace will remain impossible and out of reach until there is genuine cooperation amongst religions. ทีนี้เราก็จะดูกันต่อไปถึงปัญหาที่มีอยู่ในการที่ทำให้ร่วมมือกันไม่ได้ Next, we'd like to look at some of the problems that exist because of our inability to cooperate. ข้อแรกที่สุดก็คือว่าศาสนาแต่ละศาสนายังยิ้มกันไม่ได้ยังยิ้มให้กันไม่ได้ศาสนาเองก็ยังยิ้มให้กันไม่ได้ The first item is that when different religions come together, they are unable to smile together. The different religions don't know how to smile at each other or with each other. ในบางกรณีศาสนานั่นแหละเป็นฝ่ายเห็นแก่ตัวเสียเอง In some cases, a religion is the selfish party itself. ศาสนาเห็นแก่ความก้าวหน้าของตัวเองก้าวหน้าแห่งศาสนาของตัวเองจนลืมสันติภาพของโลก Sometimes a religion thinks only of its own progress, its own development, and then forgets about world peace. เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าศาสนายังไม่ได้ทำหน้าที่ของศาสนาอย่างสมบูรณ์อย่างถูกต้องอย่างสมบูรณ์ And it is obvious that the religions have not yet performed their duty completely, fully. บางทีศาสนาก็ไปรับใช้การเมือง Sometimes religion even serves political ends. Religion allows itself to serve politics.
บางทีก็ไปหลงไหลในความเจริญทางวัตถุ Sometimes it gets lost in material development. Religions become infatuated with material progress. เห็นแก่ความเจริญของศาสนาเองยิ่งกว่าสันติภาพของโลก And thus there is more concern, more interest in the development of that particular religion rather than the development of peace, the discovery of world peace. นี่คือการที่โลกยังไม่รับความช่วยเหลืออันบริสุทธิ์อันถูกต้องจากสิ่งที่เรียกว่าศาสนา This points out that the world has yet to receive any proper help from the thing we call religion. The religions have not yet helped the world in the way they're meant to do. ศาสนายังไม่ได้ทำหน้าที่โดยตรงของตัวคือการกำจัดความเห็นแก่ตัวในโลกเพราะไปมัวหลงในความเจริญของศาสนาเองจนลืมหน้าที่โดยตรงของตัวคือการกำจัดความเห็นแก่ตัวในโลก The religions have not yet performed their duty of eliminating selfishness from the world, due simply to the fact that the religions are more interested, more concerned with their own progress and advancement. And as long as religions care only about the advancement of the particular religion, then this is selfish and world peace will remain unattainable. ขอเวลาพิจารณาเรื่องนี้กันเป็นพิเศษโดยเฉพาะ Please allow us some time to examine this item, this subject particularly. ความจริงมีอยู่ว่าศาสนาเกิดขึ้นมาในโลกก็เพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวในโลกเท่านั้นแหละ It is a fact that religion appeared in this world for the sole purpose of removing selfishness within this world. ถ้าโลกไม่เกิดมีความเห็นแก่ตัวแล้วศาสนาก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาในโลก If there was not selfishness in the world, if there had not been selfishness in the world, religion never would have had an opportunity to appear. ศาสนาเกิดขึ้นมาในโลกก็เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ในโลกบังคับให้ศาสนาเกิดขึ้นมา Religion appeared in this world because the selfishness of people in this world compelled religion to appear. ขอเน้นอีกทีหนึ่งว่าถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัวในโลกศาสนาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นมาในโลกและเกิดขึ้นมาในโลกไม่ได้ Let me stress that if it wasn't for selfishness, it wouldn't have been necessary or even possible for religion to occur. What made religion necessary was selfishness, human selfishness. คอยมองย้อนหลังไปในเบื้องหลังนี่ยาวนานว่าทำไมจึงเกิดศาสนานั้นศาสนานี้ขึ้นมาในโลกศาสนายิวอันเก่าแก่ที่สุดก็ได้เกิดขึ้นมาเพราะมนุษย์มีความเห็นแก่ตัวจนทนไม่ไหวมันก็มีการจับกลุ่มรวมตัวเกิดอำนาจที่ทำให้เกิดศาสนาขึ้นมาศาสนามันเกิดมาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์บังคับให้เกิดขึ้นมา
if we go back and examine early history, or even prehistory, we'll be able to see that all forms of religion, all religions, even the very early ones, even Judaism, the oldest of the great religions, that even this was a result of selfishness. That back long ago people saw it was necessary to gather, to work together, to overcome selfishness. And so there arose religion. เมื่อมนุษย์เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวความจำเป็นของธรรมชาติโดยธรรมชาตินั้นบังคับให้เกิดพระศาสดาผู้สอนความไม่เห็นแก่ตัวในรักผู้อื่นแต่เราเรียกโดยโวหารไพเราะสูงสุดว่าพระเจ้าส่งมา When the world is full of selfishness, nature will automatically force a prophet or a great religious teacher to appear. กฎของธรรมชาติอันสูงสุด But this is a response of nature to the situation in the world. But we can also express it in the very beautiful and poetic terms that God sent the prophet into the world. กฎของธรรมชาติอันสูงสุดมีความหมายอย่างเดียวกับพระเจ้าบังคับให้เกิดศาสนาขึ้นมาเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวเมื่อมนุษย์มันมีความเห็นแก่ตัว The highest supreme law of nature, which has the same meaning as God, forced or compelled there to be a prophet, the great religious teacher, in order to deal with the selfishness in the world. ในหมู่คนผู้มีความยึดถือว่ามีตัวตนก็ได้รับคำสั่งสอนว่าเอาตัวตนของตนไปมอบถวายให้แก่พระเจ้าเสียก็ไม่เห็นแก่ตนเหมือนกัน In groups of people who believe that there is a self or soul or something, then they are taught to surrender this self, this soul to God. This will eliminate selfishness. แต่ในพุทธศาสนาสอนเรื่องความไม่มีตัวตนไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าตัวตนมันก็ไม่เห็นแก่ตนเหมือนกัน Buddhism, however, teaches that there is no self. There is nothing. The thing we call a self is not really a self. That no true self or soul can be found. But this too can eliminate selfishness. แม้จะมีมูลเหตุและที่มาต่างกันแต่ผลก็เป็นอย่างเดียวกันคือสอนไม่ให้เห็นแก่ตัวให้มีมนุษย์ในโลกที่ไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็มีสันติภาพ Although the causes and origins may differ, the result is the same. The result that selfishness is eliminated, so that selfishness is removed from humanity in order that there can be world peace. เราไม่ต้องมีข้อขัดแย้งกันในเรื่องนี้แต่เรามามุ่งหมายใจเกิดความไม่เห็นแก่ตัวคำสอนเรื่องไม่เห็นแก่ตัวปฏิบัติเพื่อไม่เห็นแก่ตัวเกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็แล้วกัน There's no need for us to argue about this point.
just let each of us understand what it is to be unselfish, to teach unselfishness, to live in practice this teaching of unselfishness, so that in this world this can actually be put into practice in order that there will be peace. ศาสนาคือความรอดของมนุษยชาติสิ่งเดียวเท่านั้นคือความรอดของมนุษยชาติ The word sasana or religion means the survival or the salvation of humanity. The meaning of religion is the survival or salvation of humanity. เราเรียนศาสนาก็เรียนเรื่องกำจัดความเห็นแก่ตัวเราปฏิบัติศาสนาก็ปฏิบัติเพื่อความเห็นแก่ตัวเราได้รับผลจากศาสนาเราก็ได้รับผลเป็นความไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยปริยัติปฏิบัติปฏิเวททั้งศาสนาล้วนแต่เป็นความไม่เห็นแก่ตัว When we learn religion, we learn unselfishness. When we practice religion, we practice unselfishness. And when we receive the fruits or gifts of religion, then we receive the reality of unselfishness. This is the pariyati, patipati, and pativedta aspects of religion. All of them have unselfishness at their core. ผู้เห็นแก่ตัวไปอยู่กับพระเป็นเจ้าไม่ได้ผู้เห็นแก่ตัวบรรลุนิพพานไม่ได้สรุปความว่าผู้เห็นแก่ตัวจะเข้าถึงสิ่งสูงสุดในศาสนาของตนไม่ได้ The selfish person cannot enter the kingdom of God. The selfish person cannot realize Nibbana. In short, the selfish person cannot find or reach the goal of his or her respective religion. ทุกศาสนาในโลกจะต้องถือเอาการทำลายความเห็นแก่ตัวเป็นหน้าที่หลักคือหน้าที่สำคัญเพียงอย่างเดียวหน้าที่หลักของศาสนานั้นคือการกำจัดความเห็นแก่ตัวทุกศาสนาต้องถือหลักอย่างนี้ Every religion in the world must hold to the basic principle that its duty is to eliminate selfishness. Each religion has the basic duty of eliminating selfishness. This applies to all religions in this world. การทำลายความเห็นแก่ตัวเป็นหัวใจของศาสนาถ้าไม่มีการทำลายความเห็นแก่ตัวมันก็เท่ากับไม่มีศาสนาอะไรเลย The destruction of selfishness is the heart of religion. If selfishness is not destroyed, it's the same as if there is no religion. ดังนั้นสิ่งสูงสุดของศาสนาก็คือท่านที่เป็นผู้ช่วยให้รอดโดยการหมดความเห็นแก่ตัว Therefore, the most important thing in religion is the one who helps us to be saved, the one who helps save us or helps us survive, which means the one who helps us
to be free of selfishness. พระศาสดาแต่ละองค์ก็ดีพระเจ้าในศาสนาใดๆก็ดีซึ่งกล่าวไว้ในลักษณะบุคคลก็ล้วนแต่เป็นผู้ช่วยทำลายความเห็นแก่ตัวสอนเรื่องทำลายความเห็นแก่ตัวมุ่งหมายจะทำลายความเห็นแก่ตัวในโลกให้หมดไป Whether we talk of all the great religious founders as well as the God or gods who are spoken of in personal terms, all of these are the ones who help us to get free of selfishness, the ones who save us from selfishness. พุทธศาสนาไม่มีสิ่งสูงสุดเป็นบุคคลแต่ว่าเป็นธรรมะสูงสุดคือนิพพานธรรมะสูงสุดในพุทธศาสนาก็คือการหมดความเห็นแก่ตัวธรรมะรองลงมาเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัวกำจัดความเห็นแก่ตัวจนหมดความเห็นแก่ตัวสิ่งสูงสุดในพุทธศาสนาก็ล้วนแต่กำจัดความเห็นแก่ตัว The supreme thing of Buddhism is not spoken of in personal terms. Nonetheless, the supreme thing of Buddhism, or Nibbana is the highest thing, the highest Dhamma in Buddhism. Nonetheless, this highest thing is the same as the elimination of selfishness. When there is total freedom from selfishness, this is considered the highest thing in Buddhism. สิ่งสูงสุด supreme thing สูงสุดในศาสนานั้นจะเป็นบุคคลหรือไม่ใช่บุคคลนั่นไม่ใช่ปัญหาสำคัญไม่ใช่ความสำคัญความสำคัญอยู่ที่ว่าจะเป็นบุคคลหรือไม่ใช่บุคคลก็ต้องมุ่งหมายกำจัดความเห็นแก่ตัวอย่างเดียวจะเป็นบุคคลหรือไม่ใช่บุคคลก็ต้องมุ่งหมายจะกำจัดความเห็นแก่ตัวอย่างเดียว Whether the supreme thing of each religion is personal or non-personal is not an important question. This isn't a question that's going to make the big difference. The question, however, which is truly important, vitally important, is whether or not this supreme thing, whether personal or non-personal, whether or not it can eliminate selfishness. This is the question that matters. Can the supreme thing of each religion, no matter how it is expressed, does it truly get rid of selfishness? เราอย่ามีข้อขัดแย้งกันในข้อที่ว่าสิ่งสูงสุดเป็น personal หรือ impersonal ทั้งสองอย่างนั้นช่วยกำจัดความเห็นแก่ตัวกันแล้วกัน So let's not have any disputes about whether the supreme thing is personal or impersonal. Let's just make certain that this supreme thing can eliminate, can destroy selfishness. ถ้าเรามาถือข้อขัดแย้งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วเราจะร่วมมือกันไม่ได้โดยประการทั้งปวง If we take this bit of disagreement as important, it will be impossible for us to cooperate. พระเจ้าอย่างบุคคลก็กำจัดความเห็นแก่ตัวพระเจ้าอย่างไม่ใช่บุคคลก็กำจัดความเห็นแก่ตัวผลก็คือสันติภาพของโลกนี่คือไม่ขัดแย้งกัน The personal God destroys selfishness. The impersonal God destroys selfishness. These, and then the fruit of that is
a peaceful world is world peace. This is what can happen when we don't argue and give up our competition and all that. ขอให้เราได้มีการทำความเข้าใจกันระหว่างศาสนาทุกศาสนาที่มีอยู่ในโลกจะมีกี่ศาสนาก็ตามใจขอให้ได้มาทำความเข้าใจแก่กันและกันแล้วช่วยกันทำลายความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ในโลกนี้ให้สิ้นไป So may we all work to understand each other's religions. May we all meet and get together in order to understand each other's religions. And by this we include all the religions in the world. We must be open to each other in order to understand each other, so that there can be peace in the world, in order to eliminate selfishness, so that there will be peace in the world. ผู้ใดหมดความเห็นแก่ตัวแล้วผู้นั้นก็ไปอยู่กับสิ่งสูงสุดในศาสนาของตนนี่เป็นของจริงแน่นอนเห็นได้ชัดมีเหตุผลอยู่ในตัวเอง The person who has eliminated selfishness within herself or himself will realize the supreme goal of her or his religion. This is something certain and absolute. The reasons for it are obvious within it. ที่ถือว่ามีพระเป็นเจ้าก็ไปอยู่กับพระเป็นเจ้าที่ถือว่ามีปรมาตถมันก็ไปอยู่กับปรมาตถมันที่ถือว่ามีนิพพานก็ไปอยู่กับนิพพานแล้วแต่จะมีชื่อเรียกอย่างไรก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งสูงสุดแห่งศาสนานั้นซึ่งจะไปถึงได้เพราะบันไดคือการหมดความเห็นแก่ตัว Those who believe in God can go to be with God. Those who believe in the Paramatman can go to live in or with the Paramatman. Those who believe in Nibbana can go to live in Nibbana. Each can reach the highest thing of each respective religion. This is the important thing. And the goal of each religion will be reached, will be fulfilled only by climbing a ladder. And in all cases, this ladder is the elimination of selfishness and egoism. กับเพื่อนคริสเตียนทั้งหลายอาตมาขอเสนอว่าสัญลักษณ์กางเขนคืออย่างนี้นั่นคือภาพแห่งการความไม่เห็นแก่ตัวหรือเป็นการกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัว the eye เนี่ยเห็นแก่ตัวถ้าตัดมันเสียคือตัดความเห็นแก่ตัวพระเยซูคริสต์ได้ทำตัวอย่างที่ดีที่สุดแล้วได้เสียสละตัวตัดความเห็นแก่ตัวได้เสียสละตัวเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นขอให้เราเอาอย่างพระเยซูคริสต์โดยการตัดทำลายความเห็นแก่ตัวดังที่มีสัญลักษณ์กางเขนปรากฏอยู่ I'd like to submit or propose to my Christian friends that the symbol of the cross
is an image of unselfishness. The cross is an image of total unselfishness, or of the highest activity. The cross is a symbol of the I, the ego, the self, and then the cutting, to cut, to sever, to eliminate or destroy the ego and all selfishness. So the cross is a symbol of perfect unselfishness. Jesus Christ is a supreme example of unselfishness. Someone who sacrificed himself totally for the sake of others. ในพุทธศาสนาสอนว่าชีวิตทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดความเห็นแก่ตัวเพราะมันตัดความรู้สึกว่ามีตัวเสียตั้งแต่ทีแรกแล้วมันก็ไม่เห็นแก่ตัวนี่อาศัยความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นอาวุธที่ตัดตัวหรือตัดความเห็นแก่ตัว In Buddhism, all of life, the entire universe, is seen as a stream of dependent origination. When one investigates and discovers this, realizes this fact of dependent origination, then the concept, the belief, and the belief of self is eliminated. And when there is no belief in self, when the mind is freed of the concept of self, then selfishness has no way of arising. So by seeing the flow of dependent origination, selfishness is eliminated automatically. ความคิดว่ามีตัวจนเห็นแก่ตัวนั้นมันเป็นความโง่เขลาหรือไม่มีความรู้เพียงพอของสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณความรู้ที่มีมาตามธรรมชาติของสิ่งที่มีชีวิตมันรู้ไม่พอมันจึงโง่ว่ามีตัวพอมีความรู้สึกอะไรขึ้นแก่ระบบประสาทมันก็มีกูผู้รู้สึกมีกูผู้ได้มีกูผู้เสียมีกูผู้ทำนี่ความจริงนั้นมันไม่ได้มีสิ่งที่เรียกว่าตัวแต่มันเกิดขึ้นมาเพราะความโง่ของสัญชาตญาณเราฉลาดเสียก็ไม่ก็พ้นก็หมดปัญหาเนี่ย All images, all concepts of self, all beliefs in self arise from foolishness, from blindness. We can say that they arise due to a lack of knowledge and understanding of the things we call the instincts. The instincts are knowledge which is inherent, which is natural. But these instincts are lacking in sufficient understanding. And so the concepts of self arise, the beliefs in self arise, and then all the selfishness that arises from this. So all of this selfishness has its roots in blindness, in ignorance. Because in fact, the self does not exist. The self is merely a misguided concept, an illusion. When this fact is realized, the ground is removed from under selfishness. There is no way that selfishness can exist. สัญชาตญาณมันโง่ไป
จนเกิดความรู้สึกว่ามีตัวในความโง่นี่มันเป็นความหลงไปในสิ่งที่เป็นคู่ positiveness และ negativeness เป็นคู่นี่สัญชาตญาณมันหลงไปมันหลงเรื่องดีเรื่องชั่วมันจึงเกิดตัวกูหรือตัวตนขึ้นมา The instincts develop in a way of increasing ignorance. The instincts at first develop without proper wisdom, and then they grow in wrong understanding until there arises the illusion of self, this misunderstanding that there is some permanent individual self. And then this grows further through ignorance into selfishness. เมื่อสัญชาตญาณมันไปหลงในความเป็นบวกหรือ positiveness มันก็เกิดตัวกูบวกตัวตนบวกเมื่อมันไปหลงในความเป็นลบหรือ negativeness มันก็เกิดตัวกูลบตัวตนลบทั้งตัวกูบวกและตัวกูลบล้วนแต่เห็นแก่ตนทั้งนั้นแหละเป็นตัวกูบวกก็เห็นแก่ตนเป็นตัวกูลบก็เห็นแก่ตนมันดำเนินการเห็นแก่ตนเรื่อยไปจนเกิดปัญหากันทั้งโลก When this concept of self arises, then there is the self who receives, the getter, the receiver, there's the self that gives, the giver, there's the taker, there's the one who acts, the actor. And so once this concept of self arises, all aspects of human life are seen as self, as I do this, I do that, I get this, I lose that, and so on. And then out of this arises all selfishness. Selfishness is rooted in our illusions of things. When this illusion of self arises when we are infatuated with the positive or the negative, we experience things in this dualistic term way. Because of our ignorance, we discriminate things as good and evil. And through this dualistic discrimination, which is something we add to life, it's not really there itself, but because through our ignorance, we discriminate good and evil, there arises a sense of the belief in the positive and belief in the negative. And when we are infatuated with the positive, then there appears a positive self. When we're trapped or lost in the negative, there arises a negative self. This positive self is selfish in a positive way. This negative self is selfish in a negative way. But in both cases, it's selfishness arising out of our fundamental illusions about this good and evil, about there being a self. And out of this ignorance, this lack of proper understanding, there arises selfishness, positive and negative forms of selfishness. ทุกศาสนาสอนไม่ให้หลงความเป็นบวกหรือหลงความเป็นลบข้อนี้เป็นความจริงที่จะต้องเข้าถึงให้ได้ถ้าเข้าถึงไม่ได้ก็ไม่เข้าถึงความจริงของศาสนาทุกศาสนาสอนให้ไม่หลงบวกและหลงลบ Every religion teaches that we should not be deluded by positive and negative. This is a fact that we must investigate until we realize it fully. If we have not fully penetrated this truth, then we have not really understood
our own religion. Our understanding of each religion, whatever religion we follow, is complete only when we fully realize that it teaches us not to be deluded by positive and negative. ข้อความในหน้าแรกๆของ Book of Genesis เราก็เห็นชัดพบชัดอยู่แล้วว่าพระเจ้าสั่งผัวเมียคู่นั้นว่าอย่าไปกินผลไม้ของต้นไม้ที่ไป discriminate สิ่งต่างๆเป็น good and evil อย่าไปกินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้เกิดความโง่ว่า good and evil มันไป discriminate ด้วยความโง่แต่ว่าผัวเมียคู่นั้นมันไม่เชื่อผัวเมียคู่นั้นมันไม่เชื่อมันกินเข้าไปบรรพบุรุษกินเข้าไปมนุษย์ทั้งหลายก็หลงดีหลงชั่วหลง good and evil ปัญหามันก็เกิดยืดยาวมาจนถึงบัดนี้มันเป็น original sin เพราะตั้งต้นหลงบวกและหลงลบ This is very clear at the very beginning of the book of Genesis. In the second chapter of Genesis, God warns Adam and Eve, the first pair of human beings, not to eat the fruit of the tree that leads to discriminating good and evil. God very clearly warns humanity not to eat that fruit that leads to the knowledge of, the ability to discriminate good and evil. But this pair didn't listen. They went and ate the fruit. And so they fell into this kind of discrimination, which led to the delusion of good and evil. This was the original sin. The original sin was the discrimination of good and evil. And since our first ancestors fell into this sin, all humanity has been discriminating good and evil ever since. Taoism ของเหลาจื้อก็ว่าอย่าไปหลงในความเป็นบวกหรือความเป็นลบที่เรียกว่ายินหรือยางมันจะเกิดตัวตนบวกตัวตนลบหรือว่าเกิดปัญหาอย่างเดียวกัน In the Taoism of Lao Tzu, there is the teaching to not be deluded by the positive and negative, or as they call it, yin and yang. Not to be deluded by yin and yang. Otherwise it gives rise to a positive self and a negative self, and all the selfishness that arises from that. ศาสนาฮินดูก็สอนว่าอย่าไปหลงติดอยู่ในปุญญะปาปะ good and evil เช่นเดียวกันถ้าไปหลงติดอยู่ในปุญญะปาปะมันจะไม่ไปสู่ปรมาตมานมันต้องไม่หลงในความเป็นบวกหรือความเป็นลบเช่นเดียวกัน Hinduism teaches not to get stuck in punya and papa. Punya and papa is good and evil, or positive and negative once again. They teach if you get stuck in good and evil in punya and papa, then you'll never make it to Paramatman. One won't enter Paramatman. And so, once again, we find the teaching of not being deluded by positive and negative. ในพุทธศาสนานี่มีการบอกความจริงไม่ให้ไปหลงในกุศลหรือในอกุศลที่ดีหรือชั่วดีหรือชั่วเป็นเพียงกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันเป็นกระแสปฏิจจสมุปบาทเหมือนกันไปหลงเข้าแล้วก็จะเกิดความทุกข์นี่เรียกว่าต้องการไม่หลงในความเป็นคู่บวกคู่ลบ positive และ negative อย่างเดียวเหมือนกับศาสนาอื่นๆ
And in Buddhism, we are taught not to be deluded by kusala, the wholesome, and akusala, the unwholesome, which is the same as good and evil. That both good and evil, both the kusala and the akusala, are a flow of dependent origination. They're just this flow of dependent origination. If one doesn't see this and attaches to the wholesome and the unwholesome, then there arises the positive self and the negative self. And then dukkha or suffering, mental conflict, arises through this attaching to things which are in fact just a flow of dependent origination. นิพพานะหรือนิพพานมีความหมายอยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งที่เป็นคู่ถ้ายังตกอยู่ใต้อิทธิพลของสิ่งที่เป็นคู่และไม่นิพพานต้องอยู่เหนืออำนาจเหนืออิทธิพลเหนือความหมายของสิ่งที่เป็นคู่คือบุญบาปสุขทุกข์ดีชั่วเหล่านี้จึงจะมีนิพพาน Nibbana is beyond the influence of duality. Nibbana is beyond or above all the influence and effects of dualisms and dualistic pairs. If we are still trapped in duality, if we are still deluded by positive and negative, good and evil, or any of the other dualistic pairs, then one will not realize, one does not experience Nibbana. ขอให้สังเกตว่าเราไม่ได้ใช้คำว่า balance หรือ between แต่เราใช้คำ above หรือ beyond balance between ใช้ไม่ได้มันยังอยู่ในระดับเดียวกันต้องอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative โดยประการทั้งปวง Notice that we haven't used the word balance or between, but we speak of being above and beyond good and evil, positive and negative. If we're just between good and evil or having a balance between positive and negative, then it's still on the same level, and that's not freedom. Nibbana or life must be above, beyond all the dualities. เดี๋ยวนี้เพื่อนมนุษย์ของเราทั้งโลกเลยไม่ยกเว้นน่ะกำลังหลงใน positive และ negative หลง Nibbana or life must be above, beyond all the dualities. เดี๋ยวนี้เพื่อนมนุษย์ของเราทั้งโลกเลยไม่ยกเว้นน่ะกำลังหลงใน positive และ negative หลงมันก็ยาเสพติดยิ่งกว่ายาเสพติดความหลงใน positive และ negative นี่เป็นยาเสพติดยิ่งกว่ายาเสพติดที่กำลังมีปัญหายาเสพติดทางวัตถุนั้นไม่ค่อยมีปัญหากี่มากน้อยหรอกยาเสพติดทางจิตทางวิญญาณนี่มีปัญหามากอย่างที่คนทั้งโลกกำลังหลงในยาเสพติดคืออิทธิพลของ positiveness and negativeness. All of our friends in this world are more and more deluded by positive and negative. People are more caught up in and infatuated in this. This delusion and infatuation with positive and negative is an addiction. It's an addiction far more than any addictive drug. To be addicted to the positive and negative is far worse. The material addictions, the physical addictions, are not anything, are really not that much, especially for most people. But this spiritual addiction to positive and negative, this is far worse and causes much greater destruction in this world. ดังนั้นการที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ของเราให้หมดความเห็นแก่ตัว
ไม่เห็นแก่ตัวนั้นจะต้องช่วยเขาให้ออกมาเสียจากอิทธิพลของ positive and negative. Therefore, to help our fellow humanity escape or get free of this positive and negative means to help them get free of the power to escape the power and influence of positive and negative. เดี๋ยวนี้การศึกษาในโลกก็ไปส่งเสริมคนให้หลง positive และ negative เขาเอาศาสนาออกไปเสียจากการศึกษาก็ทำให้ฉลาดเพื่อจะหลงใน positive และ negative ให้มากเราฉลาดจนไปโลกประจันทร์ได้เราก็ไม่สร้างสันติภาพได้เราหลงบูชา positive และ negative ความสุขทางเนื้อหนังของเราเอง Modern education supports and promotes the delusion of positive and negative. The reason for this is because religion has been removed from education. Religion makes us more intelligent, makes us wiser, so that we see through the illusion of positive and negative. But education which is non-religious, which is lacking true spirituality, promotes greater infatuation and delusion with the positive and the negative. So now we have this education that can take us to the moon. But being able to go to the moon hasn't done a thing for world peace. The ability that's gone into going to the moon hasn't been used or transferred in any way to developing world peace. We use this material cleverness, we use this technological prowess to satisfy our own desires, to get what we want, to give us pleasure. And so it's accomplishing nothing in terms of freeing humanity, freeing the world from selfishness. อีกทางฝ่ายหนึ่งอีกด้านหนึ่งความเจริญทางเศรษฐกิจความเจริญทางอุตสาหกรรมอันมากมายมหาศาลยิ่งขึ้นในโลกนี้ก็ล้วนแต่ส่งเสริมความเห็นแก่ตัวเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาจากความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวทำให้เจริญทางเศรษฐกิจทางอุตสาหกรรมมันก็ยิ่งส่งเสริมความเห็นแก่ตัวทั้งโลกมันจึงหลงไปในความเห็นแก่ตัวเพราะความหลงในเรื่อง positive เป็น negative. In other areas there's all the great economic progress and industrial development, and now even the post-industrial development. All of these are leading in the same old direction. They promote people's susceptibility to the delusions of positive and negative. Modern industry, technology, all of these things encourage us to be trapped in the positive and the negative. And so this promotes a more and more selfish world. The spread of this modern economy, modern industry, and modern technology is very effectively promoting greater and greater selfishness. So the result are greater and greater delusion with positiveness and negativeness. And from that results increasing selfishness in almost all areas of human life and in all corners of the world, now that this so-called progress in civilization is becoming ubiquitous. เราอาจจะช่วยพี่น้องของเราทั้งโลกให้ออกมาจากอิทธิพลของ positive และ negative โดยอาศัยกำลังหรือบารมีหรือความประเสริฐของสิ่งที่เรียกว่าศาสนาซึ่งเราจะได้อภิปรายกันต่อไป
we ought to be able to help our brothers and sisters around the world to get free of this terrible power of positive and negative by relying upon the power or the, I'm going to say, magic of the thing we call religion, especially each of our particular religions, which we'll examine next. เราจะต้องมีวิธีปฏิบัติภาวนาหรือกรรมฐานภาวนาทางศาสนาที่สามารถขจัดความหลงใน positive และ negative ให้หมดสิ้นไปแล้วมนุษย์เพื่อนมนุษย์ของเราก็จะออกมาเสียได้จากอิทธิพลของสิ่งหลอกลวงเหล่านั้นแล้วก็จะไม่เห็นแก่ตัว We must all have some form of meditation or prayer, if you will, which is capable of getting us out of, freeing us from the positive and negative. There must be some truly religious form of meditation within each religion that will enable human beings to get out of the power, get free from the power of positive and negative. แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ยาวเกินไปต้องไว้อภิปรายกันในวันหลังในวันนี้ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังที่ดีอดทนมาเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งแล้วขอให้เราได้มีความสำเร็จในการร่วมมือกันกำจัดความเห็นแก่ตัวในโลกด้วยเหตุผลดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นขอยุติการบรรยาย Now, this, however, is a rather extensive subject, and so we'll save its discussion for a later time. At this point, we'd like to thank you all for listening and enduring for an hour and a half. We would like to wish us all success in what we're doing here, in order to free ourselves from the power of the positive and the negative, in order to realize true unselfishness for the sake of each of us individually, as well as for the sake of world peace. Thank you. And that's the conclusion of today's talk.